Asina aki den nomber di Smith and Dollars Coffee nos kere yama bo bon bini, un bon siban. Pa nos ta un placer di ta akinan. Pa asina aki brinda hunto cu bo otro edicion di nos Mainta awe djeluna 26 di januari. Poco poco e luna di januari ta yegando su fin, ya cumpliendo e prome luna, nos ta drenta e di cinco siman caba di aña 2026. Pa nos ta un placer di asina aki por compaña bo y naturalmente yamando danki na tur nos invitadonan cu ta bin den e show awe pa nos por combersa cu nan, tene un poco di nan kico nan ta haciendo, kico ta e storia cu nan tin pa comparti hunto cu nos y cu boso. Despues di e pasa un diadomingo completamente cu actividadnan, especialmente en conexion cu Dia di Betico, ta tin varios centronan di bario a organisa nan actividad. Comemento, cumindanan tipico, un tiki presentacion di folklor cu a culmina ayer anochi den e manifestacion cultural cu a tuma lugar riba plaza. Sin embargo, un plaza completamente yen, hopi hopi hende a sali asina aki pa disfruta di e momento ey ayer anochi. Pa nos ta un placer, nos ta haci esaki pa bo awe meinta, atrobe cu otro edicion di nos Mainta. Nos invitadonan ta yegando poco poco y nos ta bay di biaha. Pa nos mainta informativo. E nos ta bek ku nos mainta informativo, e bon komun ta tur kaminda. John Fon di Fundashon Duna un Man pa Nos Muchanan tambe ta parti di e bon komun. Aruba ta preparando pa Common Good Expo dia 29 di januari, mientras e conferencia mes ta dia 30 di januari. Recientemente Maria College Mavo a tuma lugar un proyecto caminda studiantenan lo mester a drenta den un set di biahe ficticio pa asina ki demostra nan habilidad di papia den diferente idioma. E proyecto aki tabata mas tanto un examen pa asina por mira habilidad di cada mucha. Catherine Ramirez, docente di Maria College Mavo, ta splica mas riba e proyecto aki. Correcto. E biaha aki, e proyecto ta parti den 2 dia, awe ta e prome dia. E muchanan ta drenta den un biahe ficticio. Nan ta check-in, nan ta pasa bay pa cuater pais, cu ta England, nan ta bay Corsou, nan ta bay Hulanda y nan ta bay Colombia. Na cada pais nan ta haya nan mes den un situacion. Caminda cu nan tin cu usa nan habilidad di comunica pa traha un conversacion, nan tin cu busca un solucion y nan tin cu ta creativo cu nan conversacion. Y nan tin cu haci den idioma di e pais y nan dus adapta na e idioma y cultura di e pais. En realidad, cu e tema di nos aña aki ta Aruba, un pais multicultural, cual ta pas exactamente cu e nomber. E ta pa reforsa eigenlijk e conocimento di cultura y idioma cu nos ta biba cu na Aruba, pasobra e realidad. Nos tin diferente persona di diferente caminda, dus nan ta haya nan mes den diferente situacion. Dus e ta pa eigenlijk reforsa nan habilidad di comunica. Y esaki ta pa punto pa emocionante, cu pasa un test of examen, algo asina di género? Si, ora nan ta haci conversacion, nan ta wordo evalua y esey ta bira nan punto pa e materia. Y e mañan tambe nos tin un dia, cu nan ta bay airport y APA, nan ta bay eigenlijk dos entradanan principal di turista, caminda cu nan ta bay haya diferente situacion, nan tin cu pone nan mes den sapato di representante di airport, con nan lo handle e situacion. Dus esaki ta pa nan maak mee e bida mes, con ta eigenlijk, con e cultura ta influencia nos na Aruba, y diferente idiomanan, bo haya un persona cu no ta papia idiomanan, con ta bay comunica. Dus esey ta pa culmina mañan e proyecto, dus a parti di 2 dia. Nan ta haya hopi leuk, pasobra nan ta bezig cu un toets eigenlijk, pero di un manera practico. Y nan ta haya esey hopi bunita. Dus nan ta contento, nan ta contento. Te awo no haya un keho. Den entrevista cu e directora di Stichting Reclassering, señora Seraida Pemberton Leonard, ta splica tocante programa cu tin pa personanan cu ta keda deteni pa motibo di maneha vehiculo di motor bou di influencia. Tambe e program facilitator, señor Eddie Bissem, ta splica mas di e programa aki pa personanan cu haya nan mes envolvi cu husticia. Na momento cu hende wordo aangemeld na reclassering pa un programa, nos tin diferente programanan, pero un di e programanan cu nos tin pa e hendenan cu ta haya mes problema cu husticia pa manehando bou influencia, ta nos tin e programa cu yama Manehando Bou di Influencia, MBI. E ta un programa cu reclassering ta ofreciendo na e grupo aki pa concientisa di e comportacion di dicidi di bay core tras di stuur, core auto cu bou di influencia. Na momento cu bo supla riba e limite legal, hues ta tuma decision pa pone bou di reclassering pa e programa. E tin diferente combinacion, bo ta haya un boete, bo ta haya por ta kita bo rijbewijs, pero e parti aki ta algo esencial cu nos ta haya cu hendenan mester hasi. E ta concientisa di e comportacion e consecuencianan di e decision di bay core bou influencia. Awor cu den e programa mes, aki un rato nos por splica esey, bo ta toca tur e diferente temanan tambe cu tin di haber cu trafico. Ora cu e persona aki nan, e programa ta un programa di 8 siman. Dus tur siman, por ehempel, si ta un dialuna tin cu bin, tur dialuna tin cu bin pa 8 siman largo. E programa ta consisti di diferente temanan? Tema, por ehempel, alcohol den curpa, alcohol y cerebro, y bo tin KPA tambe, specialista di trafico cu ta bin akinan, y unda cu tambe ta duna tur locual cu ta e importancia cu un persona cu a maneha bou di influencia di alcohol pa asina e sa con proceso ta cana y tambe open, nan ta open pa pregunta, pa scucha y ja, e sesion ariba su mes ta hopi interactua cu e participantenan. Y bo ta haya seguro, tambe ta bini den di 4 siman, bo ta haya Ministerio Publico y bo ta haya un victima cu a pasa di accidente, unda ta tin un accidente tragico, dos morto. Eigenlijk tres, pero e persona cu a biba back. Dus anto e bin conta di su bida, cu di un fraccion di seconde, cu alcohol por hasi, cambia bida di hende. Y ja, y di 7 siman nos ta papia over di tema, unda nos tin cu bay cambia nos mentalidad. Dus nos no por keda biba cu e pensamento, unda nos ta kere cu ta asina facil pa Pa tur okashon, bèrdat, foral na Aruba, pa tur okashon tin bebementu, òf nos ta bisa ya bebementu ta legal, dus e ta permisibel pa mi bebe i manehá, pero den nos lei di tráfiko esei no ta asina. Dus den nos lei di tráfiko nos no por manehá si nos ta bou di influensia, period. Dus esei ta e punto ku nos ta bai pone persona pensa mas proaktivo den di shete siman i ocho siman nos ta rekapitulá e seshon unda nos ta trese algun vònes i reportahenan di personanan ku a ripití, a sigui bebe miéntras nan a haña e programa aki i kiko ta e konsekuensia ku ta bin despues. Lógikamente ta bo tin ku bai hues e ora ei i ya, hues ta baha determiná i por ta ku kastigu mas pisá. Nos tin e parti di e seshon Aruba i su kultura di bebementu. Anto einan nos ta para ketu hopi biaha. Pasobra pensamentu ta ya nan ta bisa Aruba ya esei ta nos kultura, bebe. Bo comprende? Pero e nan ta bisa ya si nos por bebe ya e ta permisibel, e ta legal, kual ta bèrdat. Pero no maneha bou di influensia, esei si no ta legal. Anto e nan nos ta para ketu kontra lei, anto e nan nos ta para ketu ku nan bisa wak tur kos por ta permití pero no ta tur kos ta kumbiní. Anto den kaso esaki no ta kumbiní pa maneha bou di influensia. I komo un ultimo informashon di nos mainta informativo nos ta bai wak kiko e tempo di naturalesa ta duna nos awe riba djaluna mainta. Ban p'e. The Specialist, situá den Cayena Mall, ta presentá Pronóstiko di Tempo. Pronóstiko di tempo ta keda semper un fenómeno impredisibel i e por kambia entre produkshon i presentashon di e segmento aki. Salida di solo awe meinta tabata pa seis minüt pasá di shete i esaki ta e datonan registrá bálido pa nos tempu lokal awe djaluna, 26 di yanüari. Nos ta hunto drentando un siman nobo, siman numero sinku pa aña binti 26. Bon bini na e pronóstiko di tempo pa awe i loke ta spera e djamars aki. Segun informashon disponibel, awe ta indiká ku e promé parti di dia nos lo tin solo parsialmente pa motibu di tin mas nubia pasando den nos region. Biento lo ta moderá i por supla un poko mas duru den ráfaga ku forsa di biento entre 28 pa 43 kilometer pa ora durante kurso di e dia. Temperatura ta varia entre 26 grado awe meinta tempran pa 31 grado máksimo awe entre un or di merdia i tres or di atardi. Humedat den aire ta duna un chèns di 69% pa un yobida pasahero awe meinta entre diesunor i un or di merdia. Si yobe, lo varia di lokalidat. Despues di merdia e pronóstiko pa awe ta mustra ku mayoria di nubianan den oranan di mainta ta hala kita i ta laga nos ku un shelu blou ku mas solo te ora e baha awe tardi. Solo ta baha awe tardi, 39 minüt pasá di seis, i esaki ta informashon te na e momento aki di nos tempu lokal pa awe nochi i ta balido te diesdos or meianochi. Despues di despedida di klaridat Di dia, nos ta drenta den e oranan di anochi ku ta mustra te na e momento aki ku nos lo tin un anochi kla pa konta strea. Ku e klaridat di lusnan sendí rònt di nos isla ta reflehá algun nubianan ku lo krusa di pariba pa pabou. Biento ta mustra generalmente un poko mas suave ku den dia, ku forsa di biento entre 24 pa 41 kilometer pa ora máksimo. Nos no ta spera yobida, sinembargo naturalesa por disidí otro mirando ku e modelo di tempo pa nos region ta indiká un chèns di 57%. I esaki ta e pronóstiko general di nos tempo te na e momento aki pa djamars 27 di yanüari durante dia. Ku informashon di tempu bálido pa awe i mañan djamars, nos ta deseá bo un bon i fruktífero siman. Te na e próksimo segmento di nos pronóstiko di tempu lokal. Seita, sponsor oficial di Carnaval di Aruba. Friskies World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Drinking and driving affects all ages and leaves families in pain. Don't drink and drive. A message from the government of Aruba. Un bon bini na esnan ku ta wòrdu na televishon i nan a topa ku nos. Pa nos ta un plaser di yama bo bon bini. Esaki ta nos mainta i kontentu di ta huntu ku bo pa asina ki nos por kompartí e siman nobo ku a kabi habri awe dia bintiseis. Nos promé invitado awe ta Jason Tromp, un nòmber ku ta birando poko poko mas konosí serka nos na televishon. Nos sigui kombersá kuné un biaha kaba. E ta dediká un tiki na social media. Na Merka nos ta yama nan influencer, nan ta influensiá di un manera òf otro positivamente pa asina ki yuda komunidat. I tin biaha bo ta haña influencernan ku ta hasi kon ta bisa kosnan kómiko pa sinta hari un rato. Esei ta de hopi de detayenan. Pero Jason ta bisa bo sa mi ta bai dediká mi mes un tiki mas pa asina ki ta duna e muchanan, hóbennan i asta adulto un mensahenan positivo ku tin biaha e ta yuda masha hopi mes. Jason kon ta bai? Felis mainta, bon bini den e programa. Bon dia, bendicion, felis dia. Nos hendenan tin gana di sa un rato pa nos drenta den e combersacion un tiki di bo y pakico bo ta haciendo esaki. Ok, mi nomber ta Jason Tromp, mi tin mi pagina di humildad, mi ta kere cu luna pasa nos a combersa di dje, y mi pagina di humildad ta encera osea e aña aki, yuda specialmente na e muchanan, duna specialmente na e muchanan. Esei ta tocante di mi pagina. Pero con bin bo a dicidi di cuminsa haci esaki? Kico tawata e falta cu bo a bisa bo sa laga mi pone un tiki den esaki? Bo sa hopi di influencernan nan ta haci, bo sa nan ta haci comico, nan ta haci bo sa joke. E ta bon bo ta hari pero ami ta full diferente. Ami ta djis bo sa mi ta yuda specialmente na e muchanan. So tin bia muchanan no tin mane mi ta splika Ivan ku no tin ayudo osea kosa mane di skol mane kosanan pa kumpra i ami ta hasi lo maximo pa mi por duna nan pa kumpra mane aña pasa mes na december m'a regala muchanan regalo pa Pasco y e aña aki mi ta bay enfoca manera m'a splica den radio y na Tele Aruba mi ta bay enfoca specialmente pa muchanan. Mi ta haci'e pa tur eventonan pero especialmente mi ta bay pa muchanan. Pa muchanan. Y ta bon pa nos sa cu bo ta haci esaki Di curason. Di curason y E loke ku bo ta duna bèk na e muchanan ta bin en prinsipio di bo mesun Di saku. mi mesun saku, si. Mi no ta, mi no tin niun backup mi tras, mi no tin niun sponsor mi ta, mi tras, nada di asina, e ta djis riba mi mesun kurason. Dor ku mi tin dos trabou, di traha mainta mi traha tardi, di e trabou di atardi mi ta saka tiki tiki, pone den un spar, un pòt, anto di nan mi ta, mi ta duna muchanan. Ma ne e aña, e aña aki mi ta enfoká Si Dios duna mi forsa i salud, na juli pa mi regalá wane 30 muchanan tas di skol. Wow. 30 muchanan tas di skol, bo sa, pasobra nan no tin tas, regalá nan tas di skol, agenda i koni, i duna nan. Esei ta mi meta pa e aña aki. Mi ta bezig spar, keda spar, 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 pa juli mi tin tur kos kla. Ey, pero ta interesante pa sa, bo no ta haña hendenan asina awendia ku tin un kurason asina noble ku ta ku ta pone un tiki di nan sèn pa hasi esaki. Pero bo a aserká komersiantenan ku kisas pa un ayudo di nada? No, no, mi no a Di bo mes bo no hasi ei, bo no ta sinti esei tampoko? Nunka mi no hasi el. Fi 2023 ora m'a kumsa kuné, m'a kumsa ku mensahenan positivo. Promé m'a bai den Johnny Habibe, den pas deskanse. M'a bai ku e tata di Jeon, Robertil. Si nos a trese mensahe positivo, Xiomara Everon. Nada mas mensahe positivo, mi ta yuda Tio George den eventonan di GLW Foundation. Boreas Foundation, mi ta trese mensahenan positivo. Pa e spart full rond di Aruba. Pa asina hende por wak pa nan por bin evento. Esei mi ta ta yuda, yuda eventonan muchanan ku ta na malo, muchanan special. Eseinan mi ta ta yuda. Si un hende ta sa, e ta wak ta bai riba Facebook. Pero despues mi a kumsa spreid rond. Tur djabièrnè mi tabata trese mensahe positivo, mensahe di depresion, bo sa, di tur eseinan. Pero awokinan m'a bin specialmente bo sa m'a bisa no, laat mi bai ta un tiki di gever, duna pa e muchanan. Esei mi ta hasi. Pero mi no ta bai laga afó, mi ta sigui yuda, bo sa, eventonan di GLWays Foundation, wanneer e aña aki mes, dia 12 ku 13 februari mi ta bai ta yuda Tio George. Pa e cupcake di speransa. E cupcake, si. George a ta seca nos den programa. Cupcake di speransa. Mi ta bai spreid e mensahe rond pa asina nan por yuda pasa dia Brio di Solo pa nan yuda pa nan tea house. Si, si. Bunita proyecto di Brio di Solo, por cierto. Aña pasa tabata pa Richelin. Nan a logra nan meta. Nan a biaha den exterior na Santo Domingo. Danki Dios. Pero aña aki nan ta bai specialmente pa e muchanan specialnan di Brasil. Kico ta e satisfaccion Ora ku bo ta hasiendo esaki, kada nochi ora bo drumi, bo di sa bo sa a logra algu. Esei ta hasi mi kuma, bo sa, kuma a yuda un hende, bo kuma nente, esei ta hasi mi felis, paket kuma logra bo sa di yuda un persona ku mester, bo kuma nente, esei ta hasi mi felis, esei mi ta mi ta bezig hasiendo. Hopi bon. Un parti hopi importante ku bo ke tòg nos touch un tiki di dje ta e asuntu di problemanan mental. Hobennan, nos ta papia, e ta konta pa hende grandi tambe, hopi biaha ta yega na un momento den nos bida ku bo por kai den un depreshon. Anto bo ta presta p'esei tambe pa esei ki yuda e informashon òf e mensahenan pa bo sa duna un tiki salud mental un tiki atenshon. Korekto. Manera mi ta bisa mi no ta profeshonal den e koki, pero simplemente mi ta bisa e hobennan ku tin efo, pasobra tin hopi hende na Aruba ku ta sufri di depreshon. Pa komo manera nos no sa, nos no sa, tin bia nos ta papia ku hendenan na trabou, na skol, bo ta wak nan ta hari, bo sa nan ta smile, nan ta kontento, pero nos yun no sa den nan kurason kiko nan tin. Bo a komprondé? P'esei mi ta bisa tur hende ku ta sufra di depreshon, no tin miedo osea di aserká un hendenan profeshonal, un sikolog, pa papia ku nan. Bo a komprondé? Pasobra tin hende ta tuma mal desishon den nan nan bida di kita nan bida y esey no e ta esey no ta e resultado cu no no nos nos no kier. So tin hopi hende ta bo sa bo tin bo mama bo tin bo amigonan efo cu si ta cu si kier bon pa bo. Pasobra si bo ta sinti bo sa pa bo haci e cos ey bo sa haci oracion of busca busca ayudo. Esey ta hopi importante busca ayudo pasobra tin hopi ayudo efo. Exactamente. Interesante pa sa kon bo ta krea bo siguidornan hasiendo uso di e plataforma ku bo ta hasiendo uso di dje wor aki pa hiba e mensahe. Ok, e plataforma ku mi ta oke mi ta riba dje mi ta riba Facebook. Osea mi ta riba Facebook nan ta yama haña mi riba Humildat. Nan ta djis bai Humildat. Humildat. Esei ta esei ta riba e Facebook. Nan ta yama mi ta like Anto nan mi ta tira mi mensahe positivo, mi ta tira vi tur e videonan tur siman djabièrnè. I awor ku nan meti un TikTok tambe, pasobra hopi hende ta riba TikTok. So hopi hende mas tantu riba TikTok mas ku Facebook. I nan ta yama na Humildad nuebe dos kuater, nuebe dos kuater, Humildad nuebe dos kuater. I nan ta bai yama mi tambe riba TikTok. Pasobra mas tantu hendenan ta bai ta riba TikTok mas ku Facebook. Straño, no? Si. E ta mas un trend di e hobennan? Si, hobennan si. Bastante tem di hobennan ta riba TikTok. Esei mi dici di habi TikTok aña pasa. I e ta bo ta hañando bon reaccion? Corecto, hopi views. Kico asina nan ta bisa bo? Nan no ta comment, nan ta dislike, tin ta comment bo sa si ke bon trabou, mi ta haña bo sa mensahenan positivo, no no cay pasobra tin bia bo sa bo ke bo ta desanima na caminda pasobra bo no ta haya hende ta apoya bo, pero djismente mi ta Mi ta hacié di mi curason, pero tin bia mi ta cay, pero mi bisa no, mi tin cu sigui. Pasobra si mi mi meta ta keda sigui. Osea, e ta e ta algo di perseverancia, no? Sí, Como hende bo mester mester tene tin, boso. bo ta haciendo algo, anto bo no ta haña ni un like, pero nan ta wak. Nan ta wak, pero Nan ta wak, e yes. problema ta na 2023 mi a cuminsa cune. Mi a cuminsa cune, pero mi a, bo sa, mi a leu down na caminda, Pero despues mi a haya e, bo sa, na trabou, na tra, e bon ta na trabou riba caminda, ya nan nan sa, ey, pero ke pasa cu bo programa? Bo no, bo sa, E, e nan no ora ta ei. like, pero bo ta wak hende, bo sa, ta bisa, ey, ke pasa cu bo programa mensahenan? Bo ta wak, pero bo no Exacto. ta tirando e mas. Bo como e ora nan, bo sa, la motiva mi, bisa, ey, bo sa, tin hende na, na Aruba nan ta bes ta wak e. Nan no Exacto. ta like e, pero nan ta, nan ta wak e. Exacto, exacto. Esey ta berdad. Esey ta berdad. Ora cu bo cuminsa cana, anto hende ta haña falta. Tin biaha bo por haci el Intencionalmente, no? Djis pa warda un rato, wak kiko ta e reaccion. Anto esey ta hopi bon tambe. Kiko ta e momento cu a pone bo sinti cu haciendo esaki ta haciendo un cambio pa bo mes y pa otro? Na 2023, 2023 sorry, 2024, 2024 cuminsamento di aña, osea djis ma mi tabata sinta, ma pensa bo sa kiko, why not bo sa Dor ku mi ta un mi ta un giver kaba mi ta gusta duna hende bo sa regalo detayitos nan why not mi no hasi un un page bo komprende anto mi a kumsa ku e page mi a kumsa ku e e programa e mensahe positivonan prome mensahe positivo mi a bisa bo sa kiko la mi aserka tio George bo sa mi aserka Xiomara bo sa mi ta bisa mi ta spread mensahe rond mi a bisa mi a bisa Xiomara bo sa kiko Manda un mensahe di humildad pa mi. Bo sa kiko ta humildad pa bo. No, bin bo mes bin tresié. Sí, ma como nel bisa, no, no, bo mes bin sinta ki nos ta conversa. Anto ma bai despues cu Johnny Habibit tambe, den paz descanse, no ta mas cu nos, e tambe mi a bisa mi, no, bin na mi programa, nos ta papia di dje. Anto nan el a keda invita mi, invita mi, invita mi, invita mi, e cone y despues maya Tio George. Tambe a bisa boso kiko, bin den programa, bin yuda e koni, pasobra dor mi ta wak ku bo ta spreid mensahenan ful. Anto ora mi spreid e mensahenan ful hopi hende ta bin den e evento. I e nan a kuminsá sigui, a kuminsá sigui sigui pero na 2025 na juli el a manda bo sa ma kai un poko, ma bo sa ma desanimá un poko. Pero kiko a pone bo desanimá? No, bo sa tur e reakshonnan, e trabounan ku mi ta tin tambe koni, bo sa Despues ora mi a wak na trabou hende bisa mi, ey, ke a pasa ku humildad? Nos no ta wak e mas, bo no ta trese mensahe mas. Ma komo mi no ta bisa hende nada, pero mi ta e hende ta bisa mi. I bo bo hefe trabou? E ta reakshoná? No, bastante koleganan ta reakshoná. Koleganan, Koleganan ta reakshoná, pasobra hefenan nan tin hopi trabou. Si, nan tin hopi trabou. Si, nan ta hopi. I esun ku ta edit e video pa mi mes ta bisa mi, ey, mi no ta wak hende, bo sa bo tin Bo no ta, si bo kende a bisa mi, si bo ta bai sigui ku influencer, bo mester tur siman wak pa bo tin un mensahe pa tira. Claro, consistencia. Consistencia, no ku sea bo ta bai tira un siman, anto otro, otro despues bo ta wara te te un luna bo ta bolbe tira un message. Esei ta berdad. Influencer bo mester, bo mester tin un message, un mensahe prepara kaba pa kiko ta Pasobra bo, bo tin ku magina esaki ku hende ku kustuma ku esei, nan ta sinti ku nan mester di esei. Anto ora nan ta buska bo, nan no ta haña bo. Anto e e no ta e por traha dos banda, no? E por traha dos banda. Un banda ku ey, kiko a pasa? E ta un reakshon pa bo pa por sigui, pero di otro banda e persona mes ku tin mester dje no ta hañando loke ke ta buskando. Esei ta hopi bon. Nos tin gana di sa kiko ta e konsehonan ku bo ta duna. Bo por tin algun di e liñanan ku bo sa presentá? No, e konseho ku semper mi a bisa mi ta papia di dje ta di depreshon. Osea, esei ta e úniko konseho mi ta mi ta bisando Ivan, mi ta bisando pueblo, ful pueblo di Aruba, ku e hendenan ku si ta sufri di depreshon, buska ayuda. Semper tin un hende efó ku ku por yuda bo. Bo komo no warda, no warda te ultimo bo ta sinta pensa bo sa kiko, ah la mi, bo sa, la mi bai fin mundo aki, kos ta kaba. No, pasobra bo ta ki bo ta bai hasi, bo ta pone e mayornan i bo sernan kere sufri. Pasobra asina nan no sa. Semper buska ayudo. Buska ayudo i buska ayudo den Dios, nos Kreador. E tambe den nos pas, den nos kurason. Pasobra nos, ami por papia ku un persona, Bo sa, e ta hari ku tokó ku mi, bo sa, ta alegre, pero ami no sa kiko e persona ta pasa den, ki batayanan e persona ta pasa den. Bo ta sinti el? Sí, den persona. Mi ta, mi ta rekono, ami mismo mi tin un kon, mi ta rekonosé un persona ora e ta hari ku ne, ora nan ta hasi e kone. Bo sa, persona tin biaha nan ta, nan ke buska, osea, felisidat afó, Bebe, bo sa pa no lubida kiko e problema ta, esei no ta solushon. Komo ultimo pregunta, kiko ta bo futuro objetivo i metanan ku bo ke logra ku loke bo ta hasiendo? Loke mi ta hasiendo ta, osea, yuda e muchanan. Mas ta yuda e muchanan i trese un mensahe positivo tocante, buska mas, osea, pa mi ta misa komo mi papia tocante depresion, buska buska ayuda tambe. Hopi bon. I bo mes no haña niun kontakto ku ningun sikólogo pa kisas Kombersando ku nan bo paña un ke otro tip ku bo por yuda nan buska un profeshonal. Korekto, pero mi ta bezig bezig ta pa poko poko bai den e richting ei. Tremendo, tremendo. Jason, hopi danki pa bin kompartí esaki ku nos, pasobra asina ta úniko hasiendo uso di media loke bo ta hasiendo tantu riba radio oki tambe huntu ku nos aki na Nos Mainta. Ta forma ku hende ta haña sa di bo. I momento ku hende haña sa di bo, e forma bunita, e forma bon ku bo ta hasiendo, nan ta bay buska bo i pa sa bèrdat kiko bo ta hasiendo. Anto lo ta bon kisas bo por ripití e dos linknan pa asina ke haña kontakto ku bo. E dos linknan riba Facebook Humildat i riba TikTok nan por haña mi na hashtag humildat nuebe dos kuater. Esei ta riba nuebe dos kuater, esei ta riba TikTok. Hopi bon. Jason, all the best pa bo, kumindamentu pa tur hende, i Dios sigui bendiciona bo kaminda. Amen, igualmente. Nos ta bai den pausa, nos ta bin bek, pasobra ainda nos tin mas pa konta bo. E koi ta zona bon! Danki! Semper m'a gusta musica bibu. Na mi entiero tambe un banda bin toca. Danki na Onderlinge Hulp. Tur luna un suma chikí, anto tur cos ta wordu nechi regla. Anto, si bo ke hasi bo entiero aun mas spesial, bo por upgrade masha fásil mes. Up ken? Upgrade? Wak, wak! Eso! Onderlinge hulp, seguro di entiero na bo midí ku posibilidat pa bo upgrade. Hopi great! Upgrade! Hasi bo kos, De Florin Kaart Efectivo di CMB, bo tarheta di kompras lokal. Un kreashon úniko, dinámiko i spesialmente pa bo. Hasi bo kos, E tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastonan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos, De Florin Kaart Efectivo di CMB, bo amigo. Si abo ta en buska di trabou, bo ker sa unda tin vakatura, ta importante pa bo wak HR, e vodcast di Human Resources. Cada tarde la información que realmente te importa tiene un lugar en tu pantalla. En primera plana te contamos las noticias que impactan nuestra comunidad, Aruba y el mundo. Historias reales, voces locales y la verdad contada con compromiso. Acompáñanos de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde y en sus repeticiones. Porque estar bien informado es el primer paso para crecer juntos. Y nos ta continua cu mucho mas den nos mainta despues di a conversa cu Jason. Hopi bunita trabou cu e ta haciendo di curason y mas ainda manera cu el a splica nos e tin dos trabou. Anto cu e placa di su di dos trabou e ta saca tur dia un tiki of tur luna un tiki pone un banda pa asina aki su meta ta pa den luna di juni prepara 30 mucha ni nan haya nan tas di scol. Hopi hopi bunita trabou. Jason sigui asina cu esaki y mi ta sigur cu cos hopi portanan ta bay sigui habri pa bo. Mientras tanto nos ta djaluna, nos ta bay cu Rosetna, ta bay duna nos un poco gymnastiek pa asina aki nos saca e weso blauw for di su lugar y pone traha completamente riba e bon siman aki. Nos ta bay pa Rosetna. Welcome un bia mas na otro edicion di Nos Fitness. Ami ta Coach Rosetna, aki na na Hartley Fitness Coaching, situa na Dakota Shopping Paradise. Y awe mi ta bay haci un workout cu nos ta bay traha riba nos core, yes, riba nos abs nan. Mi sa cu nos ke traha un tiki riba e abs nan vooral e temporada aki. Y mi ta bay mustra bosan tres ehercicio hopi simpel cu bo por haci na cas of anywhere cu bo por, ya. Hopi great. Dus nos ta bay para. Cu ora bon semper haci un warm up prome. Mi ta bay di bia awor aki den e tres ehercicionan. Pero abo pone bo workout, mi ke men bo warm up, pa bo por tog calenta prome cu nos haci ehercicio, ok? Ki nos ta bay haci? Bo ta bay pone bo mannan akinan y bo ta bay hisa e pia. Akinan bo por haci ele ocho bia pa cuminsa. Si bo ta sinti cu bo por bay mas, bo ta haci ele dos bia ocho, ok? Ban p'e. Nos ta ban pa ocho, shete, seis, cinco, cuatro, tres, dos, uno. Esaki ta e prome ehercicio. Ok, nos ta haci awor aki dos bia, ocho, cuatro, tres, dos y uno. Yes, esey ta e prome. Importante pa bo keda para recht. Absnan ta semper tight, pecho ariba, e lomba ta recht. Kiki nos ta bay haci awor? Bo ta bay haci un cruza, cruza e pia, e man aki ta aki riba. Yes, so e ta bay bira Uno, and up. Dos, bo ta draai e brasa wak, and up. Very good. Cuatro, tres, dos, y uno. Mi ke sa nos por haci ocho mas? Ocho, e hopi bon. Shete, seis, very good. Cinco, cuatro mas. Cuatro, tres. Dos y uno. Hopi bon. Y nos ta bay cambia di banda. E man ta bay cuminsa ariba. E pie ta bay topele. Are we ready? And we go. Bay. Uno. Habri cera. Dos. Very good. Tres. Cuatro. Cora hala rosea. Nos ta bezig ta train e abs. Cruza. Hopi bon. Cuatro mas. Tres. Hopi bon. Y dos. Uno mas. Woo! Yes, esey tabata e di dos ehercicio. Awor e di tres, bo ta bay hisa bo pianan ariba mientras bo ta habri cera cu e man. Ok, nos ta bay haci ocho. Are we ready? Ok, ban p'e. Nos ta bai ariba ku e man i e pia tambe. Uno, dos, tres, kuatro, sinku, seis, shete, ocho. Na mi ocho mas. Ocho, shete, seis, sinku, kuatro, tres, dos, uno and we hold. Ok? Hopi hopi great, great ku bo join nos awe. Sigui move, no stop. Tin ora, bo sa, e kurpa ta sinti ku gana, e kurpa ta un poko stijf. No worry. Pone bo muziek, lanta riba i have fun hasiendo bo workout. Ok, nos ta topa otro next time. Sigui follow mi riba social media i nos ta topa otro bek den un otro edishon. Danki Rosetna pa e tipnan di awe e tiki gymnastieknan ku bo por hasi simplemente na bo kas i asina ki mantené kurpa dushi dushi den bon kondishon manera semper. Ta kosnan importante ku nos tin pa nos bida. Nos tin awe atrobe Joanne Ridderstad ku ta kompañando nos. Kon bai Joanne? Un felis dia, bon siman pa bo. Bon dia Ivan, bon Hopi siman. grei di wak bo Sí, tempran asina. sí, sí, Bo a danki pa gusta invitashon. Jason Trump su su Sí, presentashon, no? masha hopi mes. Masha bunita trabou e ta hasi. Hopi bunita pa nos komunidat. I e e muchanan mester di dje. Exactamente. Sí, sí. I si nos por, nos ta kedando eigenlijk den e mesun tema, Sí. kaminda abo en principio ta duna e muchanan, ku ta bo main, bo, bo, bo hendenan mas principal ku bo ta focus riba nan, pa nan pinta den un tipo di arte visual. Laga nos bai na e kuminsamentu rato pa esnan ku no konosé bo ainda i loke ku bo ta hasi. Sí, ami ta un artista, mi ta hasi arte visual, mi ta gusta pinta ku acrylic. Mi tin dos proyekto ku mi a ehersé aña pasá. E aña kinanan mi tin mas proyektonan den den mi mente, pero aktualmente mi ta bezig ku parhanan di nos isla, siñando hóbennan di arte. pero tambe di nos parhanan, pa nan siña rekonosé nan, siña skucha nan sonido ora ku nan ta grita, ora ku nan ta kanta. Dus e ta algu bunita, e ta algu hopi nice. Hopi, hopi nice, no? Loke bo ta hasi. Anto tin bia nos men grandi, nos ta tende bèrdat, ey, chuchubi, bo ta rekonosé. Despues, no, ta trupial. Bo sa? Danki Dios ku nos por skucha nan. Sí, sí, Ainda. sí. Pasobra poko poko òf hopi dor di boa hopi di nos parhanan a bai den ekstenshon. Korekto. I poko poko tòg bo ta ripará ku tin trabounan ta tumando lugá. Sí, korekto. Pero awor kon mi tin ku maginá bai wak e parhanan aki i hinka nan den un arte. Sí, dus lokual ku mi ta hasiendo ku e hóbennan, mi ta siñando nan ke men kiko e parha ta hasi, si ta brui na Aruba, si si nan ta instinto òf nan ta birando instinto, dus asina kinan mi ta siñando nan, anto pa nan por rekonosé kada parha riba nan mes i nan nòmber i Huntu mi ta siñando nan kon nan ta bai nan ta kis nan parha, keme nan ta oune, anto nan ta bai siña sketche, dus mi ta bai stap for stap ku nan, nan ta bai hasi nan sketching, nan ta traha, nan ta siñando aktualmente tambe di mix media, pasobra tin diferente tipo di mix media, dus bo por hasi ku magazines, pero tambe bo por hasi ku objects nan ku bo ta haya, dus manera palo, keseinan, anto. Tapa di bòter. Dus eseinan mi ta siñando nan aktualmente ku nan por hasiel un bunita arte pa ora ku di exhibition, no? Ok, pero e ora loke ku nan pinta hasiendo uso di ophetonan ku bo ta, e palo, bòter, tapadera, nan ta bira parti di e pintura? E arte, si, nan ta bira parti di e pintura. Dus pasobra dor ku loke di mix media tin assemblage, Tin collage, anto tambe tin wet and wet and dry, dus ku bo ta usa por ta water watercolor un tiki, dus e ta bay bira mi ta mi ta wak e kaba e ta bay bira un arte masha bunita mes, pasobra nan ta siña di e parti di e parhanan i tambe naturalmente nan ta bay siña kiko e parha ta representa pa Aruba i tambe Nan ta bay siña papia di dje tambe, represent'é. Dus e ta bay bira algo hopi nice. Awor ora bo bay wak e parha ke muchanan aki, na unda bo ta bay? Actualmente mi tin poni pa nan pa nos bay na Bubali Plas, pero eynan nos ta bay haya e parhanan mas tanto di awa, pasobra mas tanto y e parhanan cu ta travel, pasobra hopi biaha e parhanan cu ta biaha, hopi biaha nan ta end up na Bubali y Pero mi tabata kier a bai mas parti ku nan, pero e ta bai bira un tiki difísil, pasobra e ora bo sa bo mester bai drenta den mondi, anto por ta e ta un tiki fasioso. P'esei nos a pensa bo Bali Plas i aktualmente tambe mi ta bezig ku Arikok pa wak si nan por duna e muchanan un sesi tambe, pasobra aktualmente ku mi ta komprondé nan tin te maka ku lora, dus pa nan siña e hóbennan e ora di e loranan. Anto tambe mesun kos ku nos les ku mi proyekto anteriornan di turtuga ku nan a siña nurse un koral tambe nan ta bay siña un tiki di e loranan tambe. Awor si mi por wak e parti aki nan a bay Bubali Plas nan a mira e parha. Aha. Kiko nan tin ku hasi? Nan ta saka un potret di e parha ku nan selular? Nan ta saka Of kon nan ta nan Si. nan mester bay pint'é despues? Aha. E parha ta keda para warda ki ora nan ta pint'é si of no? Lokual ku mi a Of hasi, ya. lokual ku mi a hasi ta mi mes a kompilá informashon, anto mi a haya un bon buki di na bibliotek di nos parhanan, e parhanan di e tres islanan di Aruba, Boneiru, Kòrsou. Anto e ora mi a selektá esunnan ku ta di Aruba, anto mi a traha un slide show, mi a duna nan tur informashon di e parhanan ku nan no mester bai, paso parha ta un tiki mas difísil pa bo por haya informashon akinan na Aruba, ta un tiki difísil. Dus e ora mi a duna nan e ku e ora nan a nan ta bai kis nan ángulo di potrèt, ku nan nòmber tambe di nan parha, Dus e ora a nan mes ta bay kies e angulo cu nan ta bisa cu nan lo por pinta. Esey semper mi ta dune dune na nan vrij pa nan kies, anto e ora hunto mi ta yuda nan pa nan por yega eynan Tin den e un tres luna. tin un fundacion di Aruba Birdlife si no Conservation, si. Bo a haya contacto cu nan? Mi no a logra haya contacto cu nan, anto esey mi a haya un tiki fastioso, pasobra mi ta kere dor cu nan no tin echt un telefon. Mi a contacta nan via di email, via di Facebook, no, face, aha, Facebook y tambe di Instagram, pero mi Pero no bo a no ta haya hayando contacto. reaccion, ok. No. Un um, juffrouw um, Rasmijn, Olinda Rasmijn, Ok. eh, a, el a yuda mi tambe un tiki pa cierto parhanan cu mi no por a haya den e buki, mi a logra haya nan. Interesante pa tende Sí. di bo, ki di parhanan cu abo mes conoce. Sí, abo ta trahando esakinan pa nos Sí. por sa di bo. Ami actualmente dor cu mi ta pinta, dor cu mi ta, Sí. mi tin, mi ta pinta bastante shoco, mi ta gusta e shoco, e flamingo, e prikichi, e pelican, pero tambe awor akinan mi mes tambe ta siñando, dus mi ta bay pinta esunnan un tiki mas manera mi ta comprende, tin manera dekla, parhanan e bubi, tin parhanan cu mi mes no ta ta hopi conoci cu Conoci nan, cu nan. cu awor akinan tambe mi ta, mi ta worde inspira. Ku pasobra semper ora ku mi studiantenan ta pinta, mi tambe ta pinta huntu ku nan, dus e ora ku mi ta bai pinta e otro parhanan ei tambe. Leuk, leuk, Sí, leuk, sí. leuk. Awor, pa ora e muchanan bai Bubali Plaza, nan ta pasa nan, nan ta bai haña splikashon? Tin un hende ta bai duna splikashon? Ami mes lo bai Abo splika mes? nan, Oké. sí. Anto mi kasá tambe lo t'ei, dus i ta bai tin mayornan presente tambe, i mi a duna nan e lès kaba en voorbaat. Dus mi a splika nan e siman kinan, M'a splica nan djasabra, m'a duna nan full un slide show, tur e parhanan cu nan ta expect, cu ta di awa, cu nan por wak, cu nan me por reconoce ora cu nan ta Reconoce einan. ora nan wak nan. Si, Leuk. si. Hopi bon. Ah, Si. si. E ki ta reaccion cu bo ta haña den muchanan? E muchanan ta hopi interesa, nan ta hopi contento pasobra al final e ta nobo, pasobra hopi biaha por ta nos no ta sta te bay stil, no? Cu nos naturalesa ta asina importante, anto pa conserva y tambe pa, como ta bisa, pa nan por breng e over, pa nan biba, bib'é y breng e over na nan, na nan yunan despues, no? Pasobra nos parhanan ta importante, nos naturalesa ta importante. Ki dia esaki ta tuma lugar? E ta tur djasabra na Museo Arkeologico di Nuebor pa Djesunor. Mi ta enfoká riba hóbennan di dies pa diesocho aña, tienersnan, pasobra mas tantu eseinan, manera mi ta bisa, nan ta hopi riba devices, pa nan por siña un engendré den nan. Anto, i mi ta dun'é, e ta tres luna, dus e ta terminá ongeveer den aprel. Anto e ora cu lo nos bay focus po e exhibition e ora. Men bo ta haci un exhibicion Si, pa si, si. nan por hendenan por bin wak e trabou Si, cu nan si, haci. si, si, si. Hopi Pa nan bunita. famia, nan conocirnan por bin bishita. Bo haya, bo haya muchanan cu no ta tin pensa mes cu nan por pinta of nan tin e habilidad? Correcto. Si, tin hobennan cu nan a pensa cu nan no por pinta. Pero ya mi tin un hoben cu a cuminsa cu mi di e prome les di Kunuku Huisproject. E ta sigui te awo, anto e ta, na, aha, na comienzo e ta bisa mi, no, pero mi no por pinta juffrouw. Pero poco poco awo e ta mas open y e ta mas contento, dus bo ta wak cu e un mundo nobo a habri p'ele cu e no ta ta conoce. Dus awor aki nan e ta full motiva pa sigui den e proyectonan y bo ta wak nan, bo ta wak, bo ta wak con nan ta blui, con nan ta crece den e arte tambe. Den e arte, Si. fantastico. Hopi bunita. Y ki ta bo color mas cu bo ta gusta pinta cu ne? Mi color cu mi ta gusta pinta mas cu nele ta colornan briyante, dus manera mi ta gusta neon, pero di biaha neon ta sali hopi impacta, pero mi ta gusta manera gel, colornan cla, colornan bibo, gel, ros, biña, oranje. Dus eseinan ta e kolónan ku mi ta Bo tin gusta. wak ki koló e parhanan ta. Aha, pasobra den den nos naturalesa mi mes ta mira ku e parhanan nan kolónan ta hopi ta biaha ta shinishi bruin. Ja. Anto p'esei nos ta bin ku e mix media pa e ora pa nan por tin un background patras ku ta hopi kolorido anto e parha ta resaltá riba dje. Bo sa, mi ke pa bo duna nos televidente djis un tiki, laga nan haña un tiki di e vishon aki, kiko ta e mix media, kiko bo ta papia, kiko ta nifiká e mix media. E mix media, manera mi ta splika, bo ta bai buska den revista, mi mi ke sa mi a pone un potrèt, bo ta buska den revista, bo ta bai wak e kolónan ku bo ta gusta, bo ta wak kiko ta trèk bo mas an, anto bo ta bo ta koyé, bo ta bo ta komo ta bisa bo ta kolekt'é, bo ta kolektá pa bo arte, anto manera di as di assemblage of founded objects, mi ta bai kana banda di lamá, nos ta bai kana banda di lamá, mi bai kana ku mi famia, anto nos ta koy e driftwoodsnan, anto esei nos por pone tambe den nos arte. Anto des e ta e ta varia. I tambe bo por usa manera mix media, manera bo por usa diferente tipo di mediums, manera acrylic, oil, painting, bo por usa watercolor. Dus e ora bo ta hasi e full un combinacion den un arte. Dus normalmente mi a siña e hobennan tur dos les acrylic so. Pero e biaha akinan nan ta hayele cu nan ta nan ta pone otro mediums tambe acerca. Acerca. E ta Nan por bira usa manera Mi ta imagina e ta bira mas un 3D, no? Bo ta Aha, e wak por e. bira un 3D Leuk, leuk. tambe, sí, pasobra dor ku bo ta koi algu bo ta pone riba dje, anto e ora ta bira un manera un style di 3D, dus e ta, Sí, e sí, ta, e ta hopi bunita. e ta bai ta hopi bunita. Dus Hopi mi mes ta bunita. looking forward i mi ta guia e hobennan, dus i nan tambe ta hopi, komo ta bisa, Entusiasmá. entusiasmá, dus mi ta kontento ku e proyekto akinan. Sí, tin un mayor ta wak awor aki, anto e ta bisa, Bo sa, mi no tabata sa. Sí. Nan por haña informashon ainda? Nan nan yu por kuminsá? Sí, mi tabata tin den e proyektonan anterior i p'esei mi ta bisa dor di mi eksperensia. Dus ku ainda tin, pasobra nos ta na nèt na komienso di e taste di e proyekto, dus ainda ku tin hóbennan ku por inskribí, ku lo mi yuda nan pa nan por yega zover unda e otro hóbennan ta. Dus mi ta invitá e pueblo di Aruba, mi invitá e mayornan, si bo ta wak ku bo yu ta pinta na kas, e ta pinta, e ta e ta dediká na arte, anto no tin un kaminda unda por gara, por tuma kontakto ku mi. Mi nòmber ta Joanne Kok Ridderstap, mi number di telefon ta sinku seis tres kuarenta diesnuebe, por kontaktá mi na Instagram na Joanne's Art Aruba. Of via email tambe, joensartaruba@gmail.com. Dus e e hoben ta welcome y tambe manera mi ta bisa mi tin Cultuurfonds ta yuda mi, mi ta hopi agradecido na Cultuurfonds y tambe nan ta yuda mi cu material y mi tin Museo Arqueologico cu ta yuda mi cu mi tin mi por haya e lugar tur djasabra, e auditorium si. Anto ku nos ta ku mi ta duna e hóbennan lès einan. Osea, einan ta un dòbel kos tambe, no? E mucha ta bai wak, bai pinta, bai siña e arte, pero nan por mira artenan arkeológiko tambe den e lugá, mientras tanto, promé òf despues ku nan kabi pinta. Sí, sí, pasobra tin biaha, manera biaha pasá e exhibition a tuma lugá einan. Anto e ora nan ta kana den e museum, nan ta siña. Dus, e ta parti di nos Aruba. Anto mi ta bisa e E curso kinan no ta solamente arte. E tin te maken tambe cu e hoben ta siña di nos flora en fauna, di nos cultura, nan ta siña embrace y stim'e. Des manera ya mi ta ripara e hobennan caba cu mas siña na e weekend aki nan di e par, nan ta juffrouw, mi ta scucha tal parha, mi ta scucha, esey ta tal parha. Anto dus e ta, e ta bota, e ta, nan ta engendr'e, e ta, e ta bay den nan, anto e ta nice. Y nunca bo no sa, no? Nunca bo no sa Ku bo ta pa pinta un arte, ta yega un turista, e wak e bisa bo ta, mi kier, mi ke bai kuné. Korekto. Anto wou, bo tin bon sèn, bo ta haña bon sèn. Tin bon sèn. Si, si. Ora tin bia nos tin programa na Artisa, na San Nicolas, nos ta mira, mi ta mira artenan pintá asina bunita, pero bo ta wak e preis, bo ta bisa, wou. Si. Mi ta imaginá, no? Si. E ta kosta, pero tin Sí, hende e, ta e, kumpra. e ta sinta na e trabou tambe E ta no, ku bo ta trabou, hinka den eksakto. dje komo un artista, manera ami mes ora mi kuminsá ku un kuadra grandi, e ta dura mi por lo menos un luna pa bo Eksakto. pa bo bai den detayes, bo ta keda den detayes, anto e ora eigenlijk tambe e turista ta duna bo arte e balor, no? Eksakto. Si nan ta bai paga e plaka einan pasobra nan ta dun'é balor i ami ta bisa kada arte tin su doño, ke men kada hende, por ta e hende no ta gusta e arte pero un otro hende ta bin kumpr'é. Dus asina ta. I duna bo mes e balor ku bo ta duna pa e arte. Korekto. No underestimate, bo nan ta bisa, subestima bo mes, bisa bo sa, no, mi nan ta kumpr'é pa shen florin, no, mi ta pone pa sinkuenta. Sí, korekto. Kosnan asina, hopi bon. Sí, sí. I mi ta, sorry, mi ta ripará tambe ku e hóbennan, hendenan a gusta, último exhibition, e hendenan ta gusta nan arte ku nan ke kumpra tambe. Exacto. Esei mi ta haya nice. Hopi leuk. E ta apoyá, no? E ta apoyá e hóben, e ta sinti, oh, mi ta hasiendo algu bunita. Sí. Bo sa, bo entusiasmo so ta laga mi gana bira mucha. Hopi, hopi bunita. Sigui ke bunita trabou. I mi ta spera kalke dia bo bin ku un par di e artenan serka nos, pa nos por mustra nan akinan riba mesa. Sí, sigur. Nos por pone patras. Bo sa? Sí, sí, sí. Un dia ku e artenan aki tambe pa nos por mustra e trabou bunita ku bo ta hasiendo ku nos. No, ta bon, es goed. Hopi leuk. Joanne, masha masha danki. Masha danki tambe, Ivan. Masha danki. I éxito, no? Nos ta pasa wak. Danki. Nos ta bai den un break. I nos ta bek ku nos siguiente invitado. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Y nos ta back pa continua awe ta manera un djaluna di arte. E cual ta masha masha bunita mes pa nos wak nos hendenan cu ta dedica na esaki pasobra tin asina tosnan bunita cu nos por haci. Nos a caba scucha Joanne cu ta haci y siña nos muchanan e e mix match no. Bo ta combina pintura cu obhetonan cu bo ta haya den mondi of den core cas of canti di beach y poniendo bo ta plak esakinan hunto cu bo pintura e ta trece un dimension diferente y e pintura ta bira algo Ku bo mes no maginá ke ta bai bira. Awor ke nos ta kombersá ku otro un kabayero ku ta eigenlijk esaki ta su trabou, nos a konosé hopi biaha, e ta bin ku un hòbi di dje den e programa ku ta Hot Wheels, ku ta un un item ku ta hopi hende ta kolektá esakinan, otronan ta hasi uso di pone kareda ku Hot Wheels, pero esaki ta algu otro. E di ku mi, Awe Ivan, mi ta bai siña bo un tiki di mi bida di trabou di hasi arte, pero arte bo ta bo ta tuna koló na diferente obheto. Laga nos kita e duda aki, nos ta kombersá obviamente ku Gregory Urles. Kon ta, Gregory? Kon bai, Ivan? Bon Contento dia. di wak bo bon bini den e programa. E ora ku mi a haña e título di bo kombersashon awe bo papia di Custom Paint, un workshop, es un tayer Custom Paint. Interesante. Kontami un tiki di esaki. Kon bai, Ivan? Bon dia. Sí, no, e ta asina ku en bèrdat hopi hende konosé mi den e parti mundo di Hot Wheels último tempu, pero eigenlijk mi profeshon mes ta un professional tattoo artist ku último tempu since covid mi a drenta den e parti di mundo di spuit auto, brommer, pero riba un nivel di customize. I komo ku semper den e mundo di tattoo mi tabata enkantá i fasiná dor di e mundo di chikano, meksikano, mi a hiba e mes un trayektoria ei den e e parti di spuitmento, airbrush tambe mesun richting chikano, e mesun metal flakes, tra ke men pa hende por komprondé e e glitter riba e auto, e e graphics, e e pinstripe, tur lokual ta inserá e e e custom graphics. Ey, interesante. Ke men, bo a duna mi un tip ku mi no tabata sa. Bo ta, bo mi ta wak ku abo tin tattoo, pero ku bo mes tabata hasié tambe pa otro. Se, actually mi tin 56 award internacional riba mi nomber pa competi den competencia di tattoo. Actually mi ta un portrait artist, mi ta gusta hasi portret. Y ta esey eigenlijk ta mi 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 daily job, mi par, esey ta mi bida eigenlijk, prik, hasi tattoo y y airbrush. Airbrush. Ki momento di bo bida bo a realisa e e arte aki? Wel, tur kos a kuminsá actually na Aruba. Mi tabata promé ku mi a bai biba Hulanda na 99, mi tabata traha forma parti di algun tattoo shop na Aruba, kual ta Jairo's Tattoo, Tony's Tattoo, i despues ora mi a bai biba Hulanda mi a bai Grafisch Lyceum. Ke men mi semper a a wordo fasciná dor di e mundo di arte. M'a bai biba Hulanda, m'a bai Grafisch Lyceum pa mi siña graphics, siña traha website. Ke men tur kos ku tin di aber ku graphics i website. Anto den un dia kabando for skol kanando bai kas, m'a pasa den Kruiskade, esei ta tempu mi ta biba na Rotterdam, i mi ta kòrda Tattoo West tabata buska hende pa piercer. Pasobra eigenlijk Ora mi a kaba John F. Mi mi tabata kier a bai den e mundo di tatu, pero mi mi mayornan no tabata, nan a bisa no. Kontra, nan Sí, full kontra e ti. tempu ei bo sa, nan a bisa no, esei no ta un trabou. I mi a keda, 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 keda te ku nan a manda mi ora ei mi a bai New York pa pasa e kurso di piercing. Bin bek Aruba i asina mi a kuminsá drenta den e mundo. Ami ku un brother di skol e tempu ei, Ferris, A cuminsa nos a lanta un mini shop den Dakota na su cas y di asina ey m'a cuminsa drenta den e mundo y ora m'a bay biba Hulanda cu m'a haya oportunidad e ora ey di traha como un piercer den tattoo shop. Anto mi ta corda un dia tawata tin un cliente cu mester a bin haci un tattoo e e e tattoo artist no a presenta anto m'a keda bisa e doño laga mi haci'e. El a bisa mi, no, na Hulandes el a bisa mi, nee joh, ben je gek of zo, dat gaan we niet doen, daar gaan we niet aan beginnen. Anto e ora mi di kuné, mi por, mi por. Mi bisa Ivan, el a duna mi e e e chèns pa mi hasi, e no tabata de best tattoo ever, e tabata algo chikito, pero Esei tabata e e porta i e green light pa pa ken mi ta awe. Dor di esei mi a kuminsá tur dia mi tabata bisa sí, mi ke hasié, mi ke hasi esaki i djei mi a haña oportunidat na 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 Hulanda pa rònt tattoo shopnan te ku mi a yega na mi mesun tattoo shop riba Alsterweg na Eindhoven. Pa kuatro aña Ink Fame tabata eksistí einan promé ku mi a bin biba Aruba. Anto asina i despues ora covid a hit Nos frontera a sera dor ku ami komo un tattoo artist ta depende riba e turista. Mi a haña mi ora i den un situashon ku no tin entrada, so mi a eigenlijk opta e tempu ei di covid pa bai bek Hulanda pasobra Hulanda si tabata bezig ta opera ainda. So e ora ei un bon amigo di mi George Rosell a bisa mi, no man, bo tin e talento. Ke bo por kuminsá kohe e pen di airbrush ei, anto asina mi a kuminsá hasi algun trabou ku nele i mane nan ta bisa no, el a siña mi bula i mi a siña bula i mi a rekohe mi mesun rumbo i awe mi ta Mister Frogs. Koi e nomber a? Mister Frogs. Nice, nice. Prome nos tabata usa e nomber Frogs den tattoo i ora e mundo di spuitmento a kohe un sukses, nan a pone MR dilanti el a bira Mister Frogs. Bo ta bai pa un workshop riba un nivel profeshonal. Ken ta bo hendenan ku bo ke haña den e workshop? Wèl, e hendenan ku ta partisipando den e workshop aki ta a mayoria kompanianan ku tin body shop ku ta bin siña e parti di graphics. Manera mi a splika den e vorige interviewnan, mi ta bai duna e parti basic pasobra e ta difícil pa un hende ku nunka no hasi el pa bo bai den e parti advanced di biaha. Pero nos ta bai duna e parti basic kon pa bo prepará un piesa, kiko ta tur e rekisitonan ku e ta tuma pa bo yega na e metal flakes. Despues bo tin ku protehá e metal flakes, bo tin ku laga e seka un 24 pa 48 ora, e clear ku bo ta bai tira riba dje. Despues di esei Bo ta bole scure, nos ta bisa dof atrobe, anto di einan e ori bo por cuminsa haci bo graphics, bo por tira bo fine line tape, bo por. Oh, tin hopi cos ta. Si, e ta e ta full un un proceso prome cu bo yega na e eind resultado. Nechi, Yes. nechi. Ke men si mi tin mi auto, mi kier laga bo haci un graphics pa mi riba dje, Mi tin ku konta ku un dos, tres dia, kuater dia mi outo ta seka bo? No, Of ta depende naturalmente kiko bo ke hasi. Korekto. Tur kos ta depende na kiko bo kier hasi, tur kos ta depende na e estado di e piesa of e outo of e broma ku lo a wòrdu entregá i a base di esei nos tin ku prep, drecha tur kos promé i Esun ku esei ta kla e ora ei, nos ta kuminsá ku e parti di grèf. Kiko ta e materialnan ku bo ta bai usa pa bo pa bo workshop awor aki pa e hóbennan òf e personanan interesá? Tur kos ta automotive art. Ke men tur kos ku nos ta usa ta automotive basis, ke men metal flake tur kos. Pakiko ta automotive? Pasobra den e fauna i e kalor i e solo ku nos ta biba den djele, eseinan ta e e e kalidat ku ta wanta den e kalor ku nos ta biba den dje. Esei ta hasi un diferensia grandi, no? Sí. E solo ku nos tin awor Sí. aki riba nos isla. I kiko bo ta ferwagt di e partisipantenan? Wèl, bisa bo Ivan, e workshop ta 21 ku 22 februari, manera ku nos a lansa e proyekto, e proyekto a sold out den ménos di un ora. E akohida ta asina grandi ku nos a disidí ora di ekstende un wikènt èkstra kual ta e 28 di februari ku 1 di mart tambe a sold out. Mi ta expect good vibe, mi ta expect ku kada partisipante ku ta ku ta bai dumina e workshop ta bai kas ku un skateboard pasobra nos ta bai customize un skateboard. Un skateboard? Si, nos ta bai custom. E ta dus bo ta forma parti bo ta un skateboard pa bai kuné, pero bo ta bai customize. Si, ke men ora nan yega e ta bai ta dos dia, tur dos dia ta bai ta di nuebe pa sinku, so mainta ora nan yega Nan ta haya nan skateboard e ora nos e les ta cuminsa con pa nan prepara e material e ta bay pa prime despues di prime e ora e prime tin cu seca pa nos por yega na e metal flakes e parti atardi pa nos por clear e pa mañan e siguiente dia nan por bolbe schure y asina cuminsa cu e parti graphics pero durante cu tur e proceso ey ta pasa y seca ta bay tin e dunamento di les Kon pa bo manehá un pen di airbrush, pasobra tin diferente pen di airbrush awendia, tin single action, dual action. Kiko mi ke men kesei? Un single action, bo ta hinka fèrf den e pen òf den e kòpi di e pen, una bes ku bo primi e ta saka aire i koló al instante. Awor e e dual action ta pa ora bo ta un tiki mas avansá, e ora ei bo ta e ta e ta e dual e ora ei bo ta primi e ta saka aire sin saka koló i Esun ku bo hala bo dede patras riba e trigger, e ta saki e koló. Bo Segun tin ku. kontrol e ora ei. Korekto. Mas bo hal'é, mas diki e ta saki'el, mas bo lag'é di, mas fini bo liña. I tambe tin e triki ku mas serka bo bai ku e pen, e liña ta bira mas fini, mas atras bo bai, mas diki, mas. Ke men, Wow, si, interesante. e ta bai ta hopi interesante, mi ta sigur sigur ku Mi ta kere hobennan lo gusta. Si, si, si. Ke bo ta verwachta den bo, den bo? Wel, manera mi a bisa Ivan, manera nos a lansa e proyect riba social media, adultonan a come riba dje di biaha. Jammer e biaha ki mi no a haña chèns di tin niun mucha den e dos workshopnan, pero nos a sinta ku mi management i nos a disidí ora i na 23 di mei, si mi no ta fout, 23 di mei nos ta bai tin un workshop pero pure for kids, ke men entre entre 10 ku 18 aña. So pa mi duna nan e oportunidat tambe pa tur lokual nan ta wak di nos riba TikTok, Facebook, Instagram, pa nan feel kiko ta kon pa hasié tambe. Bo ta kere ku den futuro esaki por bira un tayer pa skol? Ke men skolnan tekniko ku tin, anto e por bira un les ku. Sigur ku si. Why not? Sigur ku si. E ta hopi bunita. Sigur ku si. Eigenlijk mi lo enkurashá ku nan lo por bin ku algu asina na Aruba pasobra Wak, manera mi ta bisa, si tin mane un dies di mi, nos ta motivá otro. Mane awor aki ri mi por konta kua ta tur e artistanan ku ta hasi, kual ta ami, George Rosell, Paul Wong, Emil Krozendijk, ke men nos ta tiki. E parti bon ta i zuiver ku nos tur tin komunikashon ku otro. Den mi workshop, Emil. Pero kada un di boso, mi ke kòrta bo palabra despensa, Kada un di boso tin diferente estilo, mi ta Sí, imagina. sí, mane e ta hopi fácil pa distinguí ken di A ken e pinta arte kiko. ta. Sí, Ya. mane bijvoorbeeld nos tin mi bon amigo Paul Wong, e ta mas un mini trucker. E ta mas, e ta gusta mas su e stripenan abstract i ami ta mas un lowrider. Ami ta gusta mas e tipo di Impala, e metal flake, e e e e crazy chicano style. Pero si, kada artista bo ta bo ta wak su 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 arte i bo ta rekonosé no. Aruba ta un un isla hopi chikito. Pero e kontento ta ku nos tur ta traha hunto, nos no ta kontradusí otro. Si mi tin un problema mi a pega, mi por yama nan, ey, esaki, ah no, hasi esaki i vise versa. Nos tur ta traha hunto kual Esei ta hopi positivo aki na No a Aruba. presenta niun arte ainda caminda cu a cuminsa un caminda anto caba se cabo depende e cliente kico e kier. Mi esey mi ta magina cu por ta posibel. Si, tin cierto conan, bijvoorbeeld aiki pasa mi bijvoorbeeld cu Paul mes, el a tuma un Harley antobra e parti di metal leaf, Cual cu hopi hende no ta haci, ami si ta haciele, anto bra ma bay haci e parti y pele, anto despues el a sigui e resto cu e proyecto. Ke men si, esey ta, nos tin bon contact, anto esey mi ta haya hopi bon aki na Aruba, en bes bo sa bo ta bringa otro, nos ta traha hunto, paso hunto nos ta nos ta bay afo. Hopi bon. Wow! E ta e ta bon. E ta hopi bunita. Sí, na Merca awor aki tin hopi companianan cu ta pone nan nan warehouse y nan cabina, nan spuitcabina, nan spray booth available pa duna e tipo di klasnan aki pasobra e ta algo di aña ochenta, aña setenta, ochenta cual cu nos ta purba di trece bek. E ta un arte cu eigenlijk nunca no ta bay muri. Ke men nos kier purba di kipe ki banda manera hopi hende ora nan wak nos tipo di arte nan ta bisa wow pero paso pero e ta algo ku si e ta algo ku anos ta biba den e mundo i ta normal. Tin hende ke haña informashon na e momento aki pa forma parti di e klas ku bo ta bèl? Nos ta riba tur plataforma di social media pa ta update ku tur kos nos tin e website kual ta www dot mister frogs custom dot com si bo subscribe via e website tur siman bo ta haya un mail ku update nan di tur promoshonnan ku nos tin bijvoorbeeld nos tin e ultimo promoshon pa januari kual ta un giveaway like and share and subscribe Una bes bo hasi esei, bo nomber ta bai den tómbola. Fin di januari awor nos ta drei e tómbola. E nomber ku sali ta haya un complete paint job gratis na serka mi. Tremendo, tremendo. Yes. Hopi, hopi nice, hopi nice mes. Gregory, mi desea bo tur klas di éxito ku esaki. Danki, Ivan. Bèrdat e ta algu ku ta hala atenshon masha lihé mes, ku rende ku ta gusta hasi kosnan di. I bo tin ku maginá esaki ku E trabou ku bo pidi, abo sostené. Yes. Bo no ta haña dos meskos. No, no. P'esei e ta karga e nòmber custom. Paso una bes ku e ta hasí ta ta e ta one of a kind. One of a kind. Yes. Tremendo. Pabien. Danki. Mi ta sigur ku e ta bai ta un tremendo workshop. I si tin chèns nos por mira poko di esei despues. Yes. Nos ta For invitá bo sure. atrobe. Kon a bai anto bo ta duna nos tur pa nos por wak. Ai wel, mi ta kere mi nos lo bishita Ivan un bia mas ku Sigur, e sigur. workshop di kids, pasobra esei ta algu hopi interesante, segun ku mi ta menshonando e e akohida kaba ta puntrando ki dia e fecha ta, nos por subscribe kaba. So e kos ta binti binti seis a kuminsa pa mi hopi bon, a wòrdu firmá dor di un kompania na Merka kual ku mi no tabata expect mes. Ora nos a kuminsá ku e workshop nos a kuminsá ok nos mester sponsor pasobra kon ku bai bin e ta un hòbi karu. Pa bo pa mi por yega na e materialnan pa duna un workshop di e kaliber ei E ta un investment grandi. So nos a acerca un dje companianan mas grandi na Merca cual ta Spray Gunner na Tampa y nan tabata full excited door cu un aña prome mi a bishita nan caba y nan tabata full excited pa do make e workshop. Anto bra heel toevallig mi tabata biahando pa fin di aña pa Merca so nos a bishita nan e ora pa recolecta e ora e tur e mercancia cu nos ta bay usa y Pa mi sorpresa ora mi a yega enanan e doño di Spray Gunner a bisa no mi no kier sponsor bo workshop mi kier sponsor abo como artista pa full un aña. So pa mi ta haya kippenvel ainda ora mi papia di dje pasobra mi ta bay subi shownan e aña aki cu niun hende no a expect e ta e ta moeilijk bijvoorbeeld un Sima show Cual ta na Las Vegas na november ta grandi, no ta zomaar bo por subi e show ey, mi lo ta trahando riba e show ey e aña aki cu nan, mi prome salida cu nan e aña aki ta diesocho di april, mi ta bay ta den e Lowrider Super Show na Tampa, cual ta un di e shownan internacional mas grandi na mundo di Lowrider. Tremendo. Hiba e bandera di Aruba cu. Sowieso, mi ta carga e tur caminda cu mi bay pafo di Aruba. Hopi bon. Awor mi ta comprende tambe e dia cu bo a bin cu e Hot Wheels nan custom made. Si, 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 correcto. E manera mi ta bisa no, Hot Wheels a cuminsa como un joke di, mi ta un collector di hopi aña caba, mas di dies aña, pero un biaha bou garage nan di cu mi, ey, Kiu bo bo kosta mi Hot Wheels ki anto dje nan? Tur kos a kuminsá. Sí. Hopi great. Danki. Nos ta nos ta wardao. Nos ta bay kombersá mas ku bo. Hopi nice. Gregory, masha masha danki. Nos ta bay den un pausa pa nos tin e siguiente invitado. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, Skol ku nan a bai, trabou ku nan a hasi i hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa ken nos ta, di unda nos a bin, pa asina sa na unda nos mester bai. Herensia ta duna bo e yabi di pasado i e porta pa futuro. En un mundo que cambia cada segundo, la información es poder. Primera Plana te presenta los hechos más relevantes del día con análisis, contexto y la mirada global que necesitas para entender lo que ocurre en Aruba y en el mundo. Noticias confiables, objetivas y oportunas, de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde y en nuestras repeticiones. Primera Plana, el mundo en tu pantalla. Y nos ta back pa nos continua cu e siguiente artistanan cu nos tin awe. Nos tin hopi artista cu nos ta placer di tin nan den show pa nos por conversa cu nan. Y cada un di nan nos ta siña algo mas, tur momento nos ta siña. Bia aki mi tin Luciano Maceo. Maceo, si. Maceo. Cara tambe conoci cerca nos. Dja bierna e tabata cerca nos cu nos a conversa un poco cune, pero e bia aki nos a bay riba otro tema. Y mi tin Glenda Tomasia cu tambe ta hunto cu nos. Con bay Glenda? Bon danki. Si? Hopi contento di ta akinan cu boso. Danki pa e invitacion. Manera semper bo ta mas cu bon bini. Laga nos cuminsa un rato cu Luciano. Luciano, awor cu ta e momento di ban traha e fondonan, loke nan boso mester. Nan ta dedica hopi tambe na e arte marcial pa hendenan cu algun deficiencia, no? Conta nos un tiki. Con limitacion. Nos trabaja con para taekwondo, starte en tu fase en 2018. Y estuvimos en Lima, los Juegos Panamericanos, en Tokio, Juegos Paralímpicos, la primera vez que para taekwondo estuvo en los Juegos Paralímpicos, en los Olímpicos estuvo en Sydney 2000, la primera vez que está en los Paralímpicos es en Tokio 2020, 2021, ¿no? Después también estuvimos en Santiago, Juegos Panamericanos, tuvimos medalla de bronce, histórico. Y después lo último grande también fue en París, 2000, bueno, París, los Juegos Paralímpicos en 2024. Esas son las competencias importantes, ¿no? Aruba estuvo representada en esas competencias y el deporte paralímpico, el único que estuvo presente fue el para taekwondo. Y ahora, ¿para dónde están? ¿Van? Ahora esperamos conseguir 2027 el año que viene, Lima de vuelta, los Panamericanos, y 2028 Los Ángeles. Tremendo. Serían 3 Juegos Paralímpicos on the road. Wow. Nos tin Glenda. Glenda tambe ta den arte. Sí. Kiko ta No, Glenda tu? ami ta presidente di Aruba Paralympic Committee. Nos ta traha hunto cu Maceo. Mi mester bisa cu Maceo ta un di nos coachnan hopi, hopi bon, hopi facil. Ami, pa mi parti mi por bisa, pasobra e ta echt take care di su atleta, e ta informa nos, nos tin cu haci esaki, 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 Bueno, ok. abo ta e parti administrativo, bo ta Exacto, pone a tur nos co- ta djis, a nos ta djis, ok Maceo, bo por haci esaki, prepara pa esaki, nos ta eigenlijk supervisa locual e ta haci, pero eigenlijk e ta e hefe, no? Jefe, coach, marketing, tur cos. Sí, sí, sí. Eigenlijk e ta e hefe, pero e ta haciendo un trabou aki pa nos cu ta super bon. Sí, mi por Eigenlijk e ta imagina cu bay Maceo hasta school pa nos. mester esaki tambe, pasobra pa e dedica, pasobra ta trahando cu hendenan cu tin limitacion, falta man, y toch e man, sin e man bo por bira un Kico cu bo atleta ke? numero uno. Nos mira esaki den e hoben cu ta bin hopi biaha ca nos tambe. Elliot, Elliot Lefty Lonstra es top 10 in the world, 3 years in a row. Ahora, este año estamos en 12, 12 posición, the world, world ranking, ¿no? So, así todo, siendo una isla pequeña y demás, un país pequeño, pudimos conseguir ese Y me nivel. imaginaba, buscar Glenda para saber que el trabajo ta bira hopi, ku bo ke dediká mas tempu na e parti téknika esei, pero e parti di hasi kontaktonan internashonal ta keda na E ta keda na nos i nos secretary general ku ta Shadea Cruz, Shadea Arias Cruz. Shadea ta super. E ta hasi tur e kontakto, hasi tur e paperworknan i e mester take care di e atleta. Anto esei ta e bon. Nos tin mas coaches di mas diferente sportnan ku nos ta manda nan e trainingnan pasobra ku ora bo ta trata ku un hende ku limitashonnan bo mester sa kon pa anda pa nan. Nan ta tuma mas tempu, pero esei no ta laga ku nan por bira un elite athlete. Nan ta tuma mas tempu pasobra bo tin ku adaptá kosnan na nan, pero esei no ta laga for ku nan por. I na Aruba nos mester sa ku sí nan por. No bisa, ah no, pero e falta un man, e no por hasi nada. E por hasi tur kos. Absolutamente, absoluto. E por hasi tur kos. I esei eigenlijk nos di Aruba Paralympic Committee ta bezig kuné. Duna tur mucha un chèns, duna tur hende un chèns di ta atleta, di hasi sport. Bo sa, nos tin hopi hendenan manera boso, nos tin otro organisashonnan ku tambe ta traha pa asina ke yuda. Pero nos ta yega tur, tur ta yega na e mesun problema. E problema di parti finansiero, pasobra sin plaka nos no por yega leu. Nada. Kon kon esaki ta bayendo pa bosonan? Ke parti finansiero pa asina ki yuda e atletanan aki bira algo den bida? Ok, pa nos e ta bayendo basta bon, pasobra pakiko anos ta asocia na e federacionnan di pafó. Nos ta haña nos subsidie di pafó tambe, nos ta haña nos grants. Shadé manera mi a bisa bo ta experto di di traha raportnan pa haña grantsnan pa nos por haci hopi cos. Por ehempel, tur aña nos ta haci un schoolsport. Nos ta siña tur e muchanan kiko e weganan di un paralímpiko ta. Nos tin goalball, nos tin, nan ta hasi tennis, bo por hasi tennis, badminton, para taekwondo. Awoki mes dor di a skibi un grant, Shadé a haña un grant ku Mazeo por bai na e skolnan. Introdusí para taekwondo na e skolnan. Pasobra hopi mucha tambe nan no sa kiko nan gusta. Ami personalmente mi gusta e sport di para taekwondo pakiko e ta un sport di disiplina. I disiplina ta lokual ta hiba bo leu den bida. Siña e disiplina. I esei ta kiko e e sport di Mazeo ta. Siña e muchanan disiplina. I awoki nos ta bezig pa e por bai na diferente skol i sikiera e 45 minüt di di gym Di gym. hasi para taekwondo ku nan siña nan kiko ta e disiplina, siña nan e sport. E muchanan ta enkantá. Klaro, klaro. Muchanan ta enkantá. Luciano, awor ki mi ta maginá ku un televidente ta wak, e bo ta spesialisá den atletanan ku tin un limitashon. Glenda ta bisa, bo por bai skolnan, duna un lès na skolnan pa nan siña kiko esaki ta. Kon nan tin ku interpretá esaki? Ku e mi yu mester tin un limitashon pa e haña un lès serka bo òf mi yu ta normal i e por haña lès serka bo? Tin dos diferente kos. Sí. Bueno, a Able Body Pueden también ir a las escuelas de taekwondo, de taekwondo Bon, hay varias escuelas. Impact Taekwondo es una que yo recomiendo mucho, que es de Mónica Pimentel. Pero lo que es con limitación, soy el único en Aruba que hace esto. O sea, no, no hay otras escuelas que hagan. Entonces, mi capacitación es muy distinta, pues es limitación física e intelectual. Hay que tener capacitación para trabajar en ese sentido. Entonces, por ejemplo, en los niños, cuando hago defensa personal, en taekwondo, paralímpico es una cosa y taekwondo regular es otra cosa. Cuando hacemos defensa personal con los niños con limitación intelectual, yo hago que es una escena de película. ¿Qué vienes haciendo aquí a mi barrio? No puedes venir a mi barrio. Y hacemos toda una escena como jugando y enseñándoles defensa personal, self-defense. Y cuando hacemos todos esos ejercicios, cuando hacemos patadas, hacemos todos los ejercicios, siempre la recomendación, siempre les digo a ellos que no quiero que lo hagan en la escuela y ni en la calle, solamente conmigo hacen el training, pero que no estén haciendo, pues aprenden a pelear y no quiero que estén peleando. Entonces les digo que no se enojen, que si se hacen eso yo me voy a enojar con ellos. No, no, maestro, no se enoje con nosotros. Y hay cosas, situaciones que uno le agrega el corazón, digamos, ¿no? Un niño, bueno, niño, bastante grande, creo que más alto que yo, me decía que estaban buscando para hacer karate. Karate, y yo me presento haciendo taekwondo y se puso muy feliz de poder hacer un arte marcial, en realidad querían hacer, ¿no? Y no pueden encontrar con quién podían hacer un arte marcial. Y estoy yo. ¿Y por qué no tenemos más gente, no? Pero bueno, no es un tema de cómo explicarlo sin ser feo. Uno tiene que sentirlo, ¿no? Tiene que ser, si a ti no lo sentís, no te gusta, no es que tú eres una persona mala o lo que sea, no es tu cosa. No es mi cosa ir a construir o pintar, no es mi cosa, yo no quiero hacer eso, entonces no lo siento. Entonces, uno tiene que tener el carácter, la personalidad Para atenderlos. y la educación. Yo estudio todos los tiempos, todo el tiempo estoy constantemente estudiando cosas nuevas, cambios de reglamentos. Hay la parte de Punce ahora en taekwondo que también se iba a incorporar en Los Ángeles, al final no se consiguió, mejor se consigue más adelante. Y eso ya es, amplía mucho más el deporte. Pero hay que saber qué hacer, cuándo hacer, cómo, cómo hacer. Tengo pictures of athletes training, pero no puedo mostrarlos porque tengo necesito la autorización de los padres. Hay muchas cosas que hay que tener mucho cuidado, muy sensible. Y hopi, hopi biaha ora e muchanan of e mayornan bay un dojo regular y e mucha tin un discapacidad mental of un discapacidad fisico, nan no sa con pa nan nan. Kico ta pasa? Nan ta discourage mayornan, nan ta discourage mucha, e ta bay sinta na cas. Anto esey nos no kier. Tur mucha tin derecho di haci un deporte. Es mas, e ta mas miho pa nos pais cu tur mucha ta haci un deporte. E ta baha AZV, menos paso mucha sinta, corda bon, e no ta haciendo nada, bira mas gordo, come malo, ki esey esey nos no kier. Nos ta coge di cada federacion, nos ta manda un of dos coach afo pa nan siña con pa ke men na Aruba nos tin coaches cu por yuda e muchanan ki. E problema ta saca nan for di cas. Ya. Saca nan for di nan zona confortabel. Saca nan fe nan comfort zone. Ah, no, mami no ke. Si mami ta bay hiba bo, bo ta bay wak cu bo ta bay guste, bo ta hibe e prome biaha, podise e no ke. E di dos biaha, e di tres biaha, e ta encontra amigo, e ta cambia su mentalidad. Y di cuater biaha, mami, ki ora nos ta bay? Asina mes, asina mes. E ta hopi Pero importante. Abo tin cu push'é, no? Con Elliot fuimos, el momento estaba entrenando en Impact Taekwondo también. También porque entrenar conmigo solamente es pesado. Pero hacíamos entrenamiento elite conmigo y en Impact Taekwondo como que también seguía entrenando con otra gente, o sea, era como una integración. Y eso estuvo buenísimo. Ahora hay que tratar de que tenga una continuación, ¿no? Continuidad. Claro, claro. Pa nos conclui, Glenda, permiso. Con nan por haya contacto pa haya toch informacion of kico nos por wak pa nos por haya informacion? Ok, nos tin un website, nos tin un page di Aruba Paralympic Committee. Tambe no, bo por yama 593 6620. Esey ta mi number di telefon, pero mi ta kere tur hende na Aruba conoce mi di baseball, di sport, di softball. Pero yama, yama, si bo yama cualke hende, nan ta bisa, Y ah, si mi no, no, si mi contact. no ta gusta karate, mi no ta gusta taekwondo. Laga Tur nos sport tin nan. Por otro sport nan ehempel, cu por ehempel, mi haya un mucha muhe mayor a yama mi, e kier haci sport, e tin disabilidad. Mi ta sinta cune, one on one, mi ta papia cune, conversa hari, mi ta bisa, kico lo bo kier haci? Bo por landa, bo tin ruman? Si, mi tin ruman. Ki sport bo ruman ta haci? E ta landa. Ah, lo bo kier landa? Nos tin bijvoorbeeld Glennon, mi ta manda nan cerca Glennon Aids, e ta e tin sport instructor cu ta Hopi bon. haci landamento. Dus cada mucha cu kier haci algo, Bos ta manda yuda. Nan, nos ta yuda nan, mi ta direct nan na e coach nan, pasobra nos tin coach di landamento cu ta entrena p'esey, nos tin coach di tennis, nos tin coach di taekwondo, nos tin tur nos coach nan den lugar, ke men bo djis mester yega. Nos ta hasta asina leu cu nos a cumpra un auto, si bo no tin transport, nos tin un Imagina. Auto cu ta carga dos rolstoel. Ke men a nos ta yuda, nos tin hasta aki na Aruba simplemente mucha cu no ta bay school. Nos ta busca nan. So, hopi biaha mayornan no por paga. Hopi biaha pe mayornan fastioso pa hinca e rolstoel den auto. Saca e rolstoel den auto. Hasta esey bo santa haci. Bo ta comprende? Dus hasta esey nos ta manda nos auto di Paralympic, busca e muchanan, hiba nan veld, duna nan e training. Ki mas nos ke? Tin hende pa yuda, abo tin mester sali dilanti. Yama. No, no, no tene bo yu atras. Sali dilanti p'e y mi ta Duna sigur un e ta otro bay bida, ta, duna un bo ta bay chens. mira un otro mucha, un otro hoben, un otro yu cu ta bay crece manera cu debe ser. Feliz, contento. Hopi danki Glenda, contento di a conoce bo awo tambe den parti aki. Luciano, manera semper, bo ta di cas caba. Contento di por conversa un rato. Masha danki for bo support Manera semper. Del prome dia, no? Fantastico. Despues di pausa nos ta bay tin un otro artista den cas djis aki. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon, nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. We connect you to your audience. We create and capture moments. We are a powerful tool for brand promotion offering wide reach. We have budget friendly packages. We are driven by people with genuine passion. We are Tele Aruba. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Tambay clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio. Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. Ok, nos ta back. Mami wak casi den last lap di e programa awe meinta. Um, sigur sigur un programa sumamente interesante. Caminda nos a tin diferente disciplina. Nos a siña di, di arte di, di traha uh, cu, cu, cu uh, airbrush. Nos a siña arte di pintamento. Combina esaki cu loke bo haña rond di bo, haciele un cuadra completamente nobo. Uh, nos a siña awe di, di, di hendenan cu ta yuda uh, Hoben y adulto cu ta falta algo, nan ta duna nan un oportunidad cu nan tambe por participa y siña cualkier deporte. Na Aruba nos tin hopi hende, nos tin hopi hende cu ta sali pa yuda ora tin mester, pero nos mester tin e corashi tambe di sali buske. Puntra, Tin un hende ku por yuda bo pa yega? Pero awor ku nos ta bai den un otro arte. Nos tin un arte ku por sierto no sa si ta awe, pero mi ta bai tende di dje. E ta selebrando 50 aña komo outor. Nomber konosí i nos ta present'é. Omaira Britten. Kon bai Omaira? Bon danki Ivan. Pabien. Danki. Ta manera ayera. Exactamente, pero ainda nos ta yong. Ainda nos ta yong, claro. Paso mientras cu nos tin bida, nos mester disfruta di dje, duna danki na Dios cu e ta duna nos e bida, e ta duna nos e inteligencia y sabiduria ora cu nos ta mas cerca di dje. Pasobra mi storia ta hopi largo. M'a cuminsa cu frernan, frer Ardianes haciendo comedia. Mi tabata Maria Magdalena. Despues di esei mi tabata haya mensahenan pero como yong bon ta wori. Despues m'a drenta ta canta. No, prome ke esei ballet cu Iris Bernabela. Despues di esei m'a sigui canta cu The Golden Treasures. Cu The Tramps. Exacto. E ora einan mi ta mira cu einan no tabata yena mi si. Mi tabata canta pero ya. Toch ta sinti algo ta falta. Ta falta algo. Pero bo no mes no ta ta sa kiko bo ta. No, pasobra cu nunca mi no tabata sa kiko realmente mi don tabata ta. Ok, despues a sigui, m'a canta, e ultimo tabata cu Claudius Philips, Einan m'a cunsa sinti algo. M'a canta un, pasobra ora nan a bin acerca mi, m'a bisa nan, no, mi kier canta un cantica gospel. Si boso no laga mi, mi no ta canta. E tawata e tempo ei, e tawata, m'a bisa, un festival gubernamental. E ora m'a bay canta e cantica gospel, hendenan a acerca mi, anto tawata tin un señora cu tawata yora. Ma e ko a impreshoná mi. Pero te ainda mi no a yega na nada ainda. Despues di esei mi tabata skibi sí, mi a bisa buska mi talento ku tur esenan. Esei tabata ku Edison Cruz. Mi tabata bai tambe seka mi bon amigu te ainda Stanley Arends. Mi tabata hasi tur eseinan. I seka bosonan tambe na boso radio emisora. Mi tabata hasi tur ora dia di Enamorado cu tur e cone. Ok, masha bunita. Despues di esey mi tata a fayece dia bintiseis di januari. El a dal mi asina duro, awe ta haci si, e ta bay haci 53 aña morto. Anto el a dal mi asina duro pasobra mi tabata e yu cu tabata stima mi tata mas cu mi mama. Pasobra mi tata hopi pega cu mi tata. Mi tata mal cria, mi mala mucha. Niun hende por bisa mi nada pasobra cu. Papa ta defende. Exactamente. Asina mi a cuminsa ora cu mi a yega te na e punto ey cu un señora ora cu mi tata haci 51 aña cu el a fayece. Anto e ora einan mi a sinti ku mi ke papia ku mi tata. Mi tata papia kuné. I mi ta bis'é unda bo ta, mi no haya kontesta. Pero mi fout tabata ta, mi a rabia ku Papa Dios. Dikon bo ta bisa e ta bo fout? E ta mi fout pasobra ku mi no mester a reklamá Papa Dios. Mi a reklam'é. M'a bis'é di kon b'a kita mi tata fi mi. Mi a rabia. Anto e momento ku m'a rabia, m'a kuminsá haya mi soñonan. Anto e ora enanan mi mi tabata tur kos mi tabata wòri ku niun hende. Mi tabata mi mes. M'a bira manera rebelde den mi mes. Un señora a bini na mi kas, anto el a bisa mi mama, Señora, m'a lesa un poesia ku bo yu a skibi den korant pa su tata ora el a hasi dos aña morto. Anto e kos a touch mi pasobra mi a kaba di pèrdè mi baby. Mi ke pa e skibi un poesia pa mi. Mi mama a bai saka mi den kamber. El a bisa mi, Omaira, bo ke traha un poesia pa e señora aki? Mi a bisa, no, mi no kier. Bis'é, bai, mi no ke tende nada. Mi mama Asina ei manera ku bo ta papiando ku mi? Asina mi a bis'é. Bis'é, Bai, mi no ka tende, mi no kier a tende nada di niun hende. E ora einan mi mama bisa mi, Ai, pero e ta yora, Omaira. E ora mi di, Ok, mi ta bai skibié. Mi a skibi e poesia, pero e ora mi a sinti e brot. Pasobra ku mi konosé, mi no sa nada di baby, pero mi a sinti algo. Bo a kombersá kuné, e señora? Ke men Ba djis bo mama tabata e e intermediario. Intermediario. Anto algo a sali fe mi, anto mi a sinti manera ku Papa Dios a ta papia ku mi. Mi a pone eske e señora a puntra mi mama di unda el a haya sa tur e kos ei. Mi no sa. Mi no sa. Si mi bisa mi ta gaña. Hopi hende na Aruba ku ta skucha mi awor aki sa ku mi no ta gaña. E ku a brota mas ki bie. Kuantu e ta kobra? Mi mama a bin bisa mi kiko? Nada. Papa Dios a papia ku mi, el a bisa mi, bo ta bai hasi loke ami ta bai duna bo komo don, pero bo no ta kobra ni un sèn preto pa poesia di mi. Pasobra ta ami ta bin manda bo mensahe. Ma bai e ora serka mi bon amigo na diario, Jossy Manzoor. Mi di Jossy, mi ta sinti algo ku mi no por komprondé. Jossy di, bo sa kiko Mayra? Bo tin un don presioso. Mi ta habri mi korant pa bo. Bo ta skibi pa tur hende. I komo bo ta hasié por nada, ami, Jossy Mansur, ta duna Jubinar, mi ta duna e Django, mi ta duna tambe e, mi a lubida e mucha hòmber su nòmber tambe, e nan bo ta bai hasi tur poesia por nada. E ora mi di Burleson, Robbie Burleson. E ora ei mi a bai saka Robbie, mi di Robbie, abo ta bai bira mi kurason. Robbie a kumsa hari. E di pero semper mi tabata bo kurason. Konosiendo Robbie, den felis memoria. Aha, el a bisa mi semper bo. Mi di dikon? E di Omaira, pinsa abo tin un kos ku mi ta gusta. Mi di, ah no Robbie, e ora mi a yam'é Amor mío, corazón de otro. Asina mi a drenta diario. E ora e nannan mi promé poesia mi a skirbi atrobe pa mi tata na aña 76. Men bo inspiracion a keda bo tata? El a keda mi tata, m'a skibi e poesia p'e. Hendenan a kumsa yama mi, mi tabata skibi poesia por nada, pero mi promé vishon grandi ku m'a haya tabata Loela Wever, ku awor ki ta deskansá na pas. E wela a yama mi pidi mi un poesia pasobra Loela a fayesé. Ora mi a skibi e poesia, mi no konosé e wela te dia di awe. Si señora ke wak mi, awor señora ta wak mi kara ken mi ta. Pasobra mi no a konosé te dia di awe, el a pidi mi. Bo no a busk'é tampoko? Mi no a busk'é, mi a bis'é, kiko bo ke a skibi, esei ta bai bin di ariba. Pero gewoon bisa mi pa ken bo ke dedik'é ku tur esei. El a bisa mi, mi di oké, mi ta bai hasi e poesia pa señora. Mi a traha e poesia, mi a mand'é diario. Paso diario ta haci por nada. Ante ora mi a bisa no worry, no bay paga paso diario ta haci. E ora e nanan mi a scribi e poesia mi a mira full e escenario. Kiko a pasa cu Luella? E e mama ta hiba e yunan tur weekend pa e wela. Un dia e wela a puntra e chikito unda Luella ta. E di Luella ta den kamber. E wela bai den kamber, el a haya Luella sinta abou ta yora. Wela puntr'é, Luella, ki pasa bo? E di, M'a kabi wak un hòmber grandi bisti ful na blanko, masha bunita, e di ke ta bai ku mi. E wela di, Kiko? E di, Si, pero no puntra mi mas, no puntra mi mas nada. Si e wela ta skucha mi, e ta kòrda. I si e mama di Luella ta skucha mi aworki, e ta kòrda. E ora e nanan, e e wela no a wòri nada mas, el a bisa Luella no yora mas ke kone. Luella bira hopi kontento. Henter siman e tabata kontento. Anto e wela a konta e mama. Ora ku e e siguiente djadumingu, weekend ku el a bin pasa serka e wela, a resulta ku e kas a kohe kandela. El a kohe kandela i e wela a kuminsá grita ku e e saka e dos muchanan ku ta den kamber. Ven, mi ke sa ta un ven a kima òf algu. E muchanan a sali afó, el a wak lo wela sali. Anto di, boso keda kina, pero a resulta ku Luella no a sali. Luella a keda ariba e kama karbonisá. Pero einan tabata ta e punto ku Señor a hib'é. Paso Señor a bin busk'é kaba adelantá. Paso den e poesia a pone ku Señor a karg'é i hib'é. E ora nan a puntra mi unda e inspirashon a sali asina. Mi a mira e potrèt den mi kara. E siguiente kos ku a pasa mi tabata ta un mucha hòmber se ta skucha mi awor ki ta traha na aeropuerto. Su señora a fayesé di kanser. E tin dos yu. Ora el a pidi mi skribi poesia, poesia no ke sali. Mi a bis'é sòri. E di awèl e ta bai wak kiko e ta hasi ora. Pero el a hasi un poesia pa e kasá. Despues mi a yam'é. Mi ta sintá na mesa, mi a yama mi yu hòmber Emanuel. Para banda di mami, bo ta bai mira un. E di, Mami, mi a mira un imágen. Mi di, Aha. E mama aparesé. Anto e mama bisa mi, Bisa su kasá wak bon pa e yu hòmber. E yu hòmber ta sufriendo tremendamente. Bai i papia ku nele, boso yud'é. Esei tabata e mensahe. I ora mi a skibié tambe kiko e mensahe tabata ta. Esei a pasa. I asina mi a haya hopi hende ku ami no ta puntra nan pakiko bo kier ni e Kon e inspirashon ta inspirashon sali. ta drenta? Anto ora e inspirashon drenta e ta sali loke nan ta pidi. Bo sa tin hopi hende supersticioso, tin hasta palabra mi por bisa, pero ta cosnan cu ta pasa den nos bida. Exactamente. Nos tur por, nos por, nos tur tin e don, pero nos no ta para keto y scucha nos mes. Cuanto di nos mes ta haya mensahe? Ah, pensamento. Pero pensamento tin un tin un nificacion. Cuanto di nos ta para keto y haci manera abo ta haci, pone riba papel ora cu bo ta cla pa haci el. Sí. Pasobra tin bia mi ta lanta marduga. Marduga mi ta lanta. Di mi mayoria parti ta tres or nei. Señor ta manda mi mensahe ora, ora, ora. Esei a pasa mi e siman kinan. Ora, Omaira, lanta, ora, mi ta lanta, mi ta cuminsa ora. Tabata e accident unda e pareha na dal nan cu auto. Anto mi ta bisa, Señor, dicon mi ta carga un carga? Bo ta na mi carga. E ta mustra mi, p'esey m'a m'a laga bo bin ariba e mundo. Pasobra cu mi yunan, mayoria di nan no ta feliz tur ora. Nan mester karga e karga pa hiba e mensahe over na otro hende. Mi a mi a bira Ivan ku no ta importá mi nada. Ora ku hende wak mi, oy bo ta asina bunita, bo ta bo ta tur ora nèchi. Mi ta bisa nan e imágen ku mi tin ta Señor tin mi asina. No ta un imágen ku ami a bai hasi sirugia ni nada. Pasobra ku ora bo ta ku Dios, bo tin tur kos den mundu aki. Pasobra ora bo ta kunele, bo ta papia kuné, e ta kontestá bo. Mi tabata tin poko dia enanan Ku nan a kohe e number di outonan di mi outo, nan a fia nan. Pa mi no bisa ki, nan a fia nan. M'a bai wari polis, m'a duna e klacht. E e promé tabata dilanti, despues esun patras. Ora m'a bai pa esun patras, e polis m'a skibi tur kos, pero mi ta mi ta sinti algo, mi ta kusa tembla, mi pia ta move. Mi mester a duna e mucha hombre un mensahe. M'a bis'é. M'a bis'é tambe, mi no ta bruha, mi no ta waarzegster i mi no ta nada dje kosnan einan, pero mi ta haya un poko bo mester sa ku Dios ta Bo mester manda a bis'é e mucha homber? Mi mester a Of bis'é. e polis? E polis. El a keda wami, wami. Mi di, mi ta bai pasobra mi no ker sa tampoko, bo no mester konta mi, pasobra mi ta mirando bo ke bisando. No konta mi nada. Kere den bo Dios, pasobra ta Dios a manda bo e mensahe. Bo a duna e mensahe? Sí. I mi a sali, mi a bai mesora, pasobra mi no ke pa e konta mi ta ke ta pasando kuné. Pero einan bo ta mira kon Dios ta manda sierto hendenan, pasobra na SVB muchanan por konta. Hopi di nan a duna nan mensahe ku Dios a manda pa nan. Hopi bon. Omaira, Masha masha danki pa comparti e ticketsnan aki cu nos. Pabien 50 aña bo a descubri un don cu bo ta bay sigui, Papa Dios ta sigui guia bo, duna bo e Amen, mensahe. amen, amen. Ok? Masha masha danki pa comparti esaki y mi ta kere cu nos ta bay wak dilanti, nos por sigui invita bo pa bin duna nos informacion, e storianan aki bunita Ku por ta un hende ku ta skuchando òf ta wak awoki tin e mester di e mensahe aki. Amen. Semper kere den Dios. Pasobra e ta nos Kreador. Hasi kiko ku bo kier, pero ora bo bai na rodia bo ta papia ku nele, e ta kontestá bo. Hopi bon. Danki Omaira. Nos ta sera huntu, huntu ku bo mi tin mandá pa Dios pa nos sera e programa huntu awe. Masha masha danki pa kompartí esaki. Ku esaki nos ta dispidí di bo tambe di e programa huntu ku Eugène Kemp ku un di su tremendo kansionnan ke tin na e momento aki di Sokai i haña kramp na pia ku tur e kos aki. Ban pa Eugène Kemp i nos ta deseá bo tur kos bon i nos ta topa djarason pa otro edishon di Nos Mainta.